Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon da·alni skanggipa koborrangna rimchaksoa. Ia video-ba an·ching adita koborrangko kan·dike kan·dike knaarangtaina. Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma Garo Hills-ni dingtang dingtang biaprango pilak ong·anichi neng·nikaniko man·enggipa manderangko aro uandake dingtang dingtang biaprangko nosto ong·atako man·gipa rama jal·ang nok jamrangko batanggipa mejasalona kingking re·angenba nirok simsakanirangko dakangkuaha inenba uiataha. Mejasalni bako West Garo Hills a·jani Wagi Gitokoni A·kimparaona kabatgipa hanging bridge-koba ua re·ange nirok simsakanikoba dakangaha. Apsan daken West Garo Hills a·jani ning·o donggipa Norang chibimako kabatgipa dolong, Rimrangpara Talang dolong, Anggalangre minggipa dolongkoba ua re·angenba nirokaniko dakangaha aro man·a dipet ia dolongrangko ta·rake tarie on·pilchina gita parakanikoba dakangaha inenba uiataha. Iana agreba dingtang dingtang biaprango je biaprangon batanggipa antini bako mikkarang dondipilgija jimbee uani a·sel pilak ong·anichi manderang neng·nikanirangko chagrongna gita nangahachim aro bang·a manderangni malgamrang nisiataniko man·ahachim ua biaprangona ua re·ange nianirangko dakangaha inenba paragataha. Ratan Tata bilsi 86 gapenba batanggipa Budbar salni bako a·gilsakko watangaha. Uko batanggipa salrangonin Mumbai Hospital-ni ICU-o donenba sana bananirangko on·engachim. Uni siangani gimin a·songni Prime Minister Narendra Modi, a·songni President Droupadi Murmu, aro uandake Congress dolni dilgipa opposition dolni dilgipa Rahul Gandhi aro gipin gipin India a·songni dilgipa manderangba uni siangani gimin kalimanirangko parakatangtokaha. Minggipin an·ching Israel aro uandake Hamas bobilrangni Gaza Strip-o dakgrikani gimin aro Hezbollah bobilrangni Lebanon-o dakgrikani bidingo an·ching adita update-rangko kan·dike kan·dike knaarangtaina. Hezbollah bobilrangni batanggipa salni bako rocket-rangko goatani a·sel Northern Israel-o sakgni manderang so·otaniko man·aha aro adita sak saknatbeanirangko man·aha inenba koborrango gatataha. Batanggipa salni bako Hezbollah bobilrangba rong 150 batpile rocket-rangko Northern Israel-ona goataha. Zion border-o donggipa je bimingkon Kiryat Shmona inenba mingachim ua biapo adita rocket-rang ga·akenba sakgni mande me·chik aro me·asa so·otaniko man·angaha inenba paragataha. Koborrango gatatani gitade Hezbollah baksa Israelni dakgrikani antignini gisepo ian Israelni mande sichenggipa skanggipa ong·enga inenba talatanirangkoba nikna gita man·enga. Israel aro uandake Hezbollah bobilrang Lebanon-o dakgrikengon Israel Gaza Strip-koba da·o dakgrikanirangko dakkuenga. Chimotan Hamas bobilrangni kosako operation-ko ka·aniko dondongkujaenga inenba an·ching nikna gita man·gen. Ini gisepan batanggipa salni bako Israelrangara Gaza Strip-ni ning·o donggipa damsa skulo chimotan je manderangan ua dakgrikgipa a·daponi katenba ia skul nokko ma·chake ba chake dongengachim ua biapko strike ka·atenba sak 28 manderangko so·otataha inenba man·dangataha. Aro sak 50 manderang saknatbeanirangko man·dangtokaha. Batanggipa salni bako ia sak 28 manderang sianggipako chanate sak 42,600 manderang so·otaniko man·angaha inenba talataha. Minggipino Israel aro uandake Hezbollah bobildolrangni Lebanon-o dakgrikengon Syria Foreign Ministry-ni man·angatani gitade Israelrangara Damascus-koba strike ka·enba komibioa saksni manderangko so·otataha inenba Syrian Foreign Ministry man·angataha. Iani bidingo ministry-ni parakatani gitade ia me·chikma aro uandake bi·sarangko batanggipa Mongolbar salni bako chadrapatenba Israelrangara so·otataha inenba gatataha. Koborna uiatani gitade ia nokara Iranian embassy aro unbaksana gipin diplomat facilities ong·a inenba parakataniko nikna gita man·angaha. Israelni Lebanon-ko ground operation ka·enba Hezbollah bobildolrangni kosako chadrapaniko dakengon Lebanese manderang chimotan Beirut-ni bang·a civilian manderangan an·tangtangni nok jamrangko aro gamchatgipa bosturangko wate katna gita nangenba uamang nokgri jamgri ong·atako man·tokaha inenba koborrango parakataha. Pringni kan·dikgipa koborrang dino matchot harperang, nisoani knasoni sakantiko mitelbea.